Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijjar hóbor mazé onorá fúle cúruttu zibá Iranor supreme leader asé, íbar torfóttun nuclear or babote zin hotá dhoóñr boyan diya aijja speech or mazé, íbar babote hoiyum. Yá bade Iranor zibá foreign minister asé, íbar babote ekkán statement jari goijjé, yíanor babote hoiyum. Yá bade Folostinor de Gazzar babote zin report ókkol asé, íinoré hoiyum. Toi fúle cúruttu zibá onorá dekó supreme leader, íbar torfóttu beci dhoóñr ekkán speech or mazé hotá hoiyé. Nuclear or babote onorá yían hoiyum. Yían hoilé bái speech or mazé íbar torfóttu, yían onorá speech or fura video gín no solaidde. Íbar sóbi loi onorá hotá buzái dé. Íbar torfóttu bái speech or mazé ki hoiyé hoilé, Amerikar torfóttun zin añáráre nuclear no banaibálla buli hoór. Toi íin hoilé beci corom sára hotá. Kiyólla hoilé ze Amerikattu 5000 or uore atom bom asé, ze Amerikattu 5000 or uore nuclear bom asé. Ei Amerikaye zodi Iranoré nuclear no banaibálla hoódde óile, toi hotá yían bilkúl luwa no za. Toi ar Irane nuclear banaibó yá no banaibó, íin Irane fáisala goríbo dé, honikka fáisala goríbo dé no, honikkattu hók nái Iranor jinísor uore fáisala goríbar. En hoiyóre íbar torfóttu en hoiyé bái. Asóle bái en hotá yían real. Ze Amerikaye nuclear no banaibálla buli Iranoré sap der, ei Amerikattu 5000 uore nuclear ehón already asé. Toi endilla ar beci dec ókkol asé, endilla hás goríyoré endilla zin bituwala dec asé fañssán lóti, endilla taráttu beca beci nuclear ókkol asé. Toi endilla zin endilla bitu sára dec asé, nuclear asé dé ere bútore, endilla hás gorí zin ki asé, North Korea ar Israel ín goddari gorí banaiyé dé nuclear. Buijjó né bái na? Ei endilla goddari goríyoré Irane zodi banaité saádde óile toi banai faribó dé bái. Endilla honik cúndor gorí banaité saádde óile honikka banaité no dibó, honó dece banaité no dibó. Dece yíanor uore hámla goríbolla buli fura saf kucíc goríbo, nuclear banaité no dibó. Toi bái íbar ze supreme leader hoiyé hotá yían bilkúl sóiyi bái, onorá bafo. Ze Amerikattu 5000 uore nuclear asé, ei Amerikaye hoódde Iranoré nuclear no banais. Toi supreme leader hoódde yían. Iranot ki óibo, ki banaiyum, ki no banaiyum, keén gorá foribó, keén gorá no foribó dé. Íin óilde Iranor uore fáisala, Iranor fáisala Irane goríbo dé. Honikkattu Iranor jinísor uore fáisala gorá no foribó, en hoiyóre hoiyé. Te hás gorí zibá ki asé bái, Iran supreme leader zibá asé, íbar torfóttu aró beca beci dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoiyé, beca beci mani important hotá ókkol hoiyé. Hás gorí zibá supreme leader asé bái, íbar hotá zin asé beci háre dilla hotá bái. Toi bái, añí beci íbar endilla boyan ókkol fúinni, endilla beca beci boyan ókkol zin report ókkol English ot báñgi nai, beca beci sai. Íbar hotá bái zin asé beci unique bái. Fura duniyar mazé endilla lage, añáttu endilla Amerikar, hás gorí endilla Europe dec ókkolor hélaf. Íbar dhikka endilla háre dé hotá. Fura duniyar mazé honó musolman decor endilla raza ókkole no hoó bái. Hás gorí supreme leader íba beci hotá hoó dé ínoré beci special, onoráttu bála lage íbar hotá bekkún endilla bái. Ze onorá só hotá íba yar ki hondilla. Yar age zin hotá hoiyé bái, íin ó endilla íbar hotá. Íbar hotá zin asé beci unique hotá, beci layek hotá bái. Íba atikka ekbar aiyóre speech or mazé hotá ín hoó dé, kiyólla hoilé Iran, fura Iranor manúic zun asé bái, hás gorí Iran guñça. Zibá supreme leader onorá dekóra. Íbaye zeén hoó eén bái. Íbaye ziyán hoó, yíanoré fura Irane ki goré dé bái, follow goré dé. Tolla beci powerful íba. Íbar hotár beca beci dam asé bái Iranor mazé, hás gorí president, ze foreign minister, ín to hás gorí íbar sáikkar mazé hodún ete e durot. Baáror decor, decor baáror ham zin asé, ín president, foreign minister íne goré dé bái. Hás gorí fura Iran zibá asé, IRGC group zibá asé bái. Buijjó né bái, íba sola dé supreme leader zibá asé, íbar order sára ín háiyottú mari no faribó mumikka. Hás gorí yar age uggúa zibá second hámla goijjé Israel or uore, yá supreme leader or order loi goijjé dé IRGC. IRGC group zibá asé bái, military group force, Quds force zibá asé bái. Yá president zibá asé bá gumor mazé, president hoi no fare hoódde, hámla goijjé dé Israel or uore. Iranor president hoi no fare. Supreme leader order loi hámla gorí diyé dé bái. Supreme leader tolla beci powerful bái. Toi bái, íbar hotá zin asé beci important hotá. Toi bái, hás gorí foreign minister zibá asé, íbar torfóttu ki hoiyé sai? Toi bái, íbar torfóttu hoiyé dé onorá report són. Íbar torfóttu dé Amerikaye hás gorí bái beca beci pressure ókkol banar, military hámla goríbo hoiyóre domki ókkol der, nuclear deal goríbolla buli. Toi bái, Iranor foreign minister or torfóttu hoiyé dé Amerikaye zin military domki ókkol diyóre, military r uore bor diyóre, pressure banai Iranore zin nuclear deal goittó sar, zin nuclear program ore limited banaibólla sar, hom gorí banaibólla buli sar, ín bilkúl no faribó. Amerikaye zin military domki di goittó sar dé bilkúl no faribó, bolke tebil or uore boiyóre zodi ki goré dé óile, mocora goríyore, deal goríyore, cúndor gorí hótom goré dé óile, toi faribó dé, noóile bilkúl no faribó hoiyóre, endilla military domki diyóre, hámla goríbo hoi domki diyóre, military action loibo hoi domki diyóre, zin Amerikaye endilla zobordosti bor diyóre goríbolla sar nuclear program or deal. Toi ín bilkúl ói no fare military domki diyóre, bolke tebil ot boiyóre zodi goré dé óile, mumikka endilla halot, endilla zibá nuclear program or babote hotá asé, íba solibo hoiyóre. Toi bái, íbar torfóttu arekkán beci sobse dhoóñr boyan diyé, íba nize bade Twitter account or torfóttu nize bade tweet gorí hoiyé, onorá só, onoráre uottú zedin hoiyé, inor babote onoráre kessú no hoiyum, onorá sirif lamar ducór zin asé, inor hotá hoiyum de. Iranor foreign minister zibá asé, bena óde ibar torfóttu óde hotá hoiyé dé, onora asól lamar, lamar ducó só, ibar torfóttu hoiyé dé, zin Amerikaye ki gorér, mani Iranoré bilkúl ki goittó saádde, mani nuclear banaibálla zin uranium asé, mineral sis ókkol asé, íinoré zodi hótom goittó hoódde óile, añára endilla nuclear deal noóibo, Amerikar loiré, Iran loiré bilkúl nuclear deal noóibo. Agor Amerikaye hoódde óile tuáñra nuclear nobanaiyó. Nuclear sis ókkol zin asé, gura gura uranium ókkol sis ókkol asé, ín tók, ín faribó, nuclear nobanaiyó. Eén hoódde óile deal óibo, Amerikar loi hotá solibó. Zodi se Amerikaye hoódde óile uranium hótom gorí félo, bilkúl uranium rakí nofaribá. Zin nuclear banaibálla mineral sis ókkol asé, ín rakí nofaribá, eén hoódde nuclear deal bilkúl noóibo, eén hoói direct lamattú onora sáf gorí mana gorí félaiye. Yar age beca beci endilla aññí onora dahái de asé, sáf mana. Zin ki asé ben, uranium asé, ín hótom goittó hoódde óile Irane hoódde añára bilkúl Amerikar loi hotá nohoiyúm. Amerikaye zodi hoódde óile nuclear nobanaiyó, eén hoódde óile toi añára Amerikar loi hotá hoiyúm. Añára yó nosai nuclear banaibálla, kiyólla nuclear hoóde fura duniyar maincólla bóli hótora. Eén hoiyére, beyan, eén hoiyére Iran ibar torfóttu hoiyé, tobe kintu Amerikar torfóttu ki juab diye, inor mazé eén hoilé, Amerikar torfóttu bái yar age hoilé uranium bilkúl hótom gorí féla foribó, eén hoiyére hoiyé, etunor mazé Iranor torfóttu juab diye, añára uranium hótom gora foredde óile bilkúl nuclear loi, nuclearor babote honó hotá nohoiyúm, eén hoiyére ami Iranor torfóttu mazé hotá nohoibólla saigge, siri felaibólla saigge, etunor mazé Amerikar torfóttu no, thík asé, uranium rakí faribá, mane hom gorí raká foribó, yar baade endilla Donald Trumpor torfóttu abar hoódde, endilla raká dile mane hotá solibó, eén hoiyére Iranor torfóttu hoiyé, kintu ben Iranor torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, añára nuclear nobanaiyúm eén, thík asé, kintu ekkán corot asé, noóile banaiyúm. Corot yián zodi fura nogoródde óile añára nuclear óde banaiyúm, tuáñrar loi hotá nohoiyúm, eén hoiyére hoiyé. Corot yián ki eén hoódde óile, Iranor torfóttu hoódde añára zodi nuclear nobanaidé yián tuáñra soódde óile añára nobanaiyúm, kintu corot óilde Iranor uore zedún tuáñra bolla ókkol lagaiyó, Amerikar torfóttu zedún sanction lagaiyó, códori gorí nofarfán, ba tó honókkan kini nofarfán, Irane besitó sailé besi nofarfán honó decóre, zedún sanction ókkol lagaiyé de asó, bolla ókkol lagaiyé de asó códorir uore, illa Iranor uore, sáf gorí hótom gorí féla foribó. Ín goródde óile, hótom goródde óile, toi añára ki goijjúm de, nuclear deal goijjúm de, toi baade añára nuclear nobanaiyúm de, Irane nuclear, toi baade nobanaiyúm de. Tuáñra zodi hotá mani, tuáñrar hotá yián goródde óile añára yián maniyúm de, mani nuclear nobanaicé hoódde óile nobanaiyúm, kintu yián mana foribó honnán, zin Iranor uore bolla lagaiyé bilkúl hótom gorí féla foribó. Irane baar dec loi códori ókkol goríyore tuan gorí fare fán, búmika bari zai fare fán. Iranottúno ki asé, Iranoré mouka diya foribó. Eén hoiyóre nuclear nobanaibar bodolar mazé Iranor torfóttu ei yiánoré raikké muntu. Toi ben, ya Gazar babote zin asé ínoré hoiyúm. Toi ben, lorai ibáre, ei genocide ibáre 90% Amerikaye genocide gorédde Gazar mazé, onora 10% Israele gorédde. Kiyólla hoilé ben, onora só, aijja yó endilla UN or mazé ben uggúa ki goijjé, illa bill ainné. Yar baade UN or mazé faisala gorédde Israelottún zoldi tú zoldi ceasefire gora foribó, eén hoiyóre uggúa bill ainné. Yar baade dec ókkol 15wán dece ki gorér, boiyóre ki gorér, faisala gorér. Toi 15wán decettú 14wán dece hoódde Israelor torfóttún ehón zongor bon gora foribó, eén hoiyóre hoiyé. Ér bútore Amerikaye ei bill yiánore ki gorí fán, fas ói nofaré fán. Amerikar torfóttu opposite ki goijjé bái, yiánoré veto mari di, veto mari di faisala goittó node. Mani toratori tú toratori Gazar mazé ceasefire zoruri, Israelottú de Folostinor mazé ceasefire zoruri, zong bon gora foribó hoiyóre zibá bill ainné, ibá óito node, Amerikar torfóttu veto estemal goijjé. Te onora bafo, ze Amerikar torfóttun bar bar veto mariyóre UN or mazé honókkan fas óito noder. Toi ben, onora yián ekkán buzí faro de, genocide in Gazar mazé bái 90% Amerika. Hátiyar ó Amerikar, hár ekkán zagattún basat diyé UN or mazé veto mari mari Amerikaye bái. Toi hár ekkán jinis Amerikaye gorédde, sirif Israelor zin IDF ókkol asé, íine bana ki gorédde bái, bumma mela maredde Gazar mazé, eddur gorédde. Ar ki bekkín Amerikaye gorédde bái, buzó né? Etolla hoóidde 90%, 99% hoilé faribá, golot noóibo. Amerikaye gorédde genocide in Gazar, Folostinor maincóre. Onora yián sob somoi dilor mazé ar monor mazé rakíba hámica. Tobe ekkán beci sobse dhoóñr sinta lage de endilla hóbor óilde bái, Israelor ziyólot mazé, onora riportor mazé aiyé de riport yián só, Israelor ziyólot asé, íinor mazé Folostini maiyafuain ókkol ziín asé bái, toi íin beca beci mani ítarare beca beci galali ókkol endilla najayez faida ókkol tulér en hoiyóre hoiyé, mani najayez faida óile onora hoi faro zena. Zena gorér, luksán gorér, beca beci galali ókkol, mani taráre zendilla gorí fare, taráre beca beci Folostinor zin manúic maiyafuain ókkol asé, íinoré ziyólot mazé beca beci abuse gorér en hoiyóre bái hoiyé bái. Onora bafo, Israel, ze Israel Folostinor morotfuain faile keén gorér, keén gorí félaiye bái, onora to yar age report beca beci deháiyi añí onoráre ze Folostinor manúic ókkol ziyólot za, 10-15 din bade nalai dile dó, 50 bosór faibo de boyos, ítare 10 bosór boyos fa fán gorí kuare nalai de. Mane lac, zinda lac. Ítattú duniyar mazé ar áñçi uçí há no foribo. Endilla gorí zulum goré de ei Israel Folostinor maiyafuaindóre keén goríbo fán lager. Onoráre añáttu ar buzái no foribo bekkín. Tobe onorá report de muntu aigiyé, onorá só, ei report óilde fura duniyai deké dilla report bái. Folostini maiyafuain ókkolore ila kiyór mazé, ziyólot mazé, ila galali ókkol, ila najayez faida ókkol tuler en hoiré hoiyé bái. Tobe ekkán sobse dhoóñr report bái, kiyólla dhoóñr en hoiré bái, Israelor army ókkole hoi fare, Israelor ki ókkol, IDF ókkole hoi fare, ei lorai ibár mazé ítarar honó faida no óibo de yián. Onorá só Israel army chief, onorá zibá sóbi dekó, íbar torfóttu hoiyé de, mane Israele ziín ki gorér, Gazzar mazé war gorér, hamla ókkol gorér, jong ókkol gorér, inor mazé honó gol nái, mane honó faida nái añárar, iín behar. Añárattú ehón só sainik ókkol, mane ki ókkol, aró hom óiye, añárattú aró ki ókkol, mane endilla IDF ókkol, añárar military ókkol, ehón añárattú dó homi ói giyói, e thaimor mazé, endilla thaimor mazé añára Gazzar uore hamla gorí de, ziín war gorí, inor mazé añárar honó faida no óibo, añárar honó bilkul faida nái. Endilla yar age Israele ziín dhoóñr army chief ókkol asé, onorá yar age hóbor mazé dekí táibo, beca beci fúinno de táibo, ziín army chief ókkolore Israelor sorkaror torfóttu bodoli félaiye de, kiyólla bodoli félaiye de? Army chief ókkole nize suke dekér bái, ítara jong gorí gorí, ítara dhoóñr dhoóñr army chief ókkol bái, ítara hoi fare, honnán ama añárar faida óibo, honnán ama no óibo. Te ítara illa hozzone zoto mane illa dhoóñr dhoóñr army chief ókkole dó hoiyé, ibár mazé honó faida nái, añára ibá behar jong, en hoiré hoiyé, inor zoriya army chief ókkole dó boica beci bodoli félaiye. Onorá zibá muntu dekór, ítara bodoli félaibo de illa fúniba onorá, kiyólla hélaf boyan óiye de. Netanyahur hotá óilde, añára óñçi no hoic, fura duniyar muntu zitir, zitir, zitir hoóde, ze zitir hoibo, óñçi baade yó zitir hoóde, army chief ibá tái faribo, army chief hísafe, IDF or commander hísafe, ar na sóiyi gánor hoiyé de óile hámaká nelai di félaibo, muntu army chief ottu félai di félaibo. Yián óilde Israelor zibá Netanyahu asé ehón sorkaror mazé ítar ham. Íte ehón sorkar solar din lagori gorí. Mane ítar hélaf boyan diye, ítar army chief ot asé de chief ottu félai diye. Te endilla air force or chief asé de, air force or chief ore félai di félar. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr report bái, onorá ziyán report dekór Haaretz hoiyóre, ei report onorá zibá report channel dekór Haaretz, ei bái, ei, ibá óilde beci dhoóñr, Israelor bútore beci dhoóñr news channel or bútore mana za bái. Onorá Haaretz or mazé, Israelor news or mazé, sob news or mazé hoódde, Israelor news zibá asé, ibár torfóttu hoódde bái. Hás gorí Israelor zibá Haaretz or onorá dekór, ei news ibá beci sóiyir bútore bái, ibá ziyán sóiyi yían ore hoóde, ibá baraiyóre honó hotá no hoó. Tobe ibá Haaretz hoiyóre ibár torfóttu onorá likké de só, hóbor ibár mazé Israele ziín ahíri jong en hoiyóre illa Gaza mazé ziín jong ókkol barai barai domki ókkol di di zar, Gaza mazé hamla ókkol goré, jong ókkol goré, ahíri jong en hoiyóre domki ókkol diyat asé. Iín óilde sirif Netanyahuye power or uore táibolla buli, e prime minister or hamot tákibolla buli, iín jongore lamba gorí solai zadde. En hoiyóre bái Haaretz zibá asé, onorá news dekó de, ibár mazé likí di félaiye, likí diye mane fura duniyai bái yián dekké. Tobe fura duniyai mazé, fura duniyar maincé hoi fare, sirif ei Netanyahuye sirif power or uore tákibolla buli, prime minister or hamot tákibolla buli ore ei jong ibáre lamba gorí thani thani táikke de yián bekkún no hoi fare bái. Kintu ite prime minister or ham hoóde honókiye honó eri dito no sá, ei hísafe ite bilkul eri dibolla toiyar nái. Ar ite eri diyé dóri tar uore ki halot solibo ite hoi fare. Etolla ite eri dibolla toiyari bilkul no de. Toi bái arekkán beca beci ocánti lage de illa sóbi loi muntu asé de, onorá só Baitul Mukaddasor mazé musolmanore to goilto no der bái, onorá hoi faro, limited. Dua gorí goilto dile de, no dile no, unore no der. Onorá Yohudi ókkol só bái, Baitul Mukaddasor ziín ki asé bái, bíça asé, dhoóñr sairó ottún, ei elakar mazé Baitul Mukaddasor sairó ottún illa bútore eddo. Hás gorí Yohudi ókkole hár din beca beci Yohudi ókkol goli ore tarár dórmo ziín gorá forer, illa ham ókkol gorér. Kintu Arob dec ókkole sai táki, Arob dec ókkole to bilkul inor hélaf action ókkol loó hoito, hás gorí Baitul Mukaddas musolmanor, buzón bái? Toi musolman dec, musolmanor óide yián sinno diya foribó bái. Musolman dec ókkole to fottí decottu mata foribó, Yohudi ókkol goler de yiánor mazé. Toi no mate dóile Yohudi ókkol onorá duar kúli diya fán óiye de no, noóile mata foitto to. Honikka no matar, aijja no matar zoriya bái, Baitul Mukaddas asté asté musolmanor hátottú neeler de, neeli zargói de. Israele zibá illa tará temple banaibólla buli kucíc gorér de asé, ibá kamiyab ór fán lager bái, sar motto zaire Baitul Mukaddasore de báñgi felar dóri bái, fura duniyar honó musolmane hoói no faribó fán lager halot. Asté asté Yohudi ókkol age goli no faitó, hon Yohudi ókkol thal thal goli musolmanore goli dóre. Adin musolman illa báñgi ere bái Baitul Mukaddas temple banai felar dór musolman fura duniyar 90% musolmane hoói no faribó Baitul Mukaddasore temple banai diyan. Te bái hás gorí endilla halot ókkol soler bái, musolman dec ókkol endilla gorí nizam mai táke de Baitul Mukaddasor mazé halot ókkol gorér de. Honó action ókkol no lon zoriya aijja Baitul Mukaddasor mazé hodún Yohudi ókkol, beca beci Yohudi ókkol fottí din golér, kintu musolmanore golto no der bái fottí din. Dua gorí goilté de unore, 50or uore boc asé de unore goilté de, unore goilté dile de yalla mat hono fuain goilté de, hono hoicca manúic goilté no dóre bái Baitul Mukaddasor mazé. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr report óilde bái, Briticor babote, UK asé de, Londonor babote. Tobe onora só, Londonor mazé endilla beca beci endilla házar házar manúic ókkol endilla protest ókkol goré, tará torfóttu hoódde, hás gorí protest goré de hoçé hoilé ziyán Londonor mazé ki asé, mani UK mazé, Briticor mazé ziyán parliament asé, parliamentor sairó dhákottú gíri manúic ókkole hoódde, mani protest goré de, dhóbar dedde, meherbani gorí tuáñra ziín Israelor hátiyar ókkol aijjó foijjonto besat asó, iínoré meherbani gorí bondó goró, meherbani gorí bondó goró, en hoiyóre sairó dhákottú endilla parliamentor sairó dhákottú endilla ki ókkol goré, protest ókkol goré de endilla dahá zar bái, hás gorí sirif eçe no bái, fura duniyar mazé Israelor hélaf protest ókkol goré, sirif Israelor endilla jong bon goríbolla buli, ar hátiyar ókkol ziín besedde asé, iínoré bon goríbolla buli fura duniyar mazé manúic ókkole protest ókkol goré bái. Tobe hás gorí musolman decót, hás gorí kissú kafer decót goré, kintu kissú musolman decót no goré de beca beci dec ókkol asé bái. Tobe aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora fura sob cúndor gorí buzí faijjó buli acá gorí. To alhamdulillah, mousomor halot bála, cúkuriya. Tobe onora video gán share gorí, channel ore subscribe gorí support gorí zaiba. Tobe onora support gorónor zoriya aijja aijjó foijjonto video banat así. Bec kom óile comment gorí hoiba, incállah aró cúndor gorí bola buli kucíc goijjum. Bondu, aijjar hóbor eddúr.